Sua Majestade Sultão Haji Hassanal Bolkiah agradese ba Estadu no povu Timor-Leste ne'ebé simu nia ho di'ak no agradese ba medalla Orden Kolar de Timor-Leste ne'ebé Xefe Estadu José Ramos Horta fó ba nia. Nia dehan ho rekoñesimentu ida-ne'e refleta nasaun Timor-Leste nia di'ak sira hodi moris ho armonia ho povu Brunei Darussalam iha país ne'e. Liurai Brunei Darussalam ne'e promete relasaun entre nasaun rua ne'e sei metin liután no prontu apoiu Timor-Leste adezaun ba ASEAN no suporta dezenvolvimentu ne'ebé daudaun ne'e la'o hela. For your kind and generous words and for conferring me the esteemed Grand Collar of the Order of Timor-Leste during my inaugural state visit to your beautiful country. Receiving this prestigious high collar is an immense honor for me. It reflects the high regard as well as the amiable and harmonious bond between the people of Brunei Darussalam and the Democratic Republic of Timor-Leste. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten iha tinan kotuk vizita ona Brunei Darussalam no kria relasaun bilaterál entre nasaun rua, nune'e bele fó benefísiu ba povu atu bele fortifika servisu hamutuk sira ne'ebé país rua ne'e mehi ba futuru. Prezidente Repúblika José Ramos Horta konsidera Brunei Darussalam hanesan nasaun ida ne'ebé sai ezemplu ba nasaun hotu iha ASEAN no mundu ne'ebé promove pás. Horta hato'o lia hirak ne'e iha nia intervensaun bainhira selebra aniversáriu restaurasaun independénsia Timor-Leste 20 de Maio ba dala 22, ne'ebé selebra iha Palásiu Prezidensiál Dili. Ita iha ne'e ho ita-nia bainaka boot ida, liurai boot hosi Brunei Darussalam. Ohin ita simu liurai boot ne'e, ke ukun nia rai iha tempu dame ho unidade i estabilidade iha Brunei Darussalam, i Brunei mós kontribui maka'as ba dame, estabilidade iha rejiaun ita-nian. Ita agradese ba liurai boot ne'ebé hahú ita-nia independénsia kedas, nia buka tulun i sempre apoia ita, loke embaixada iha ne'e para Timor-Leste tama ASEAN. Duni, agradese ba povu tomak ne'ebé ohin simu liurai boot iha ita-nia sidade Dili. Prezidente Repúblika hato'o agradesimentu kle'an ba Sua Majestade tanba nia kontinuasaun apoiu ba prosesu adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN, no ba kompromisu Brunei nian ba viajen ba progresu no integrasaun rejionál. Komanda husi Major Hélio Fernando Viana, Xefe Populasaun.